Hay gente que paga a plazo todos los meses su coche porque disfruta conduciendo un pedazo de buga. Yo pago todos los meses la letra de mi colchón viscoelástico y no vea cómo lo disfruto. Es como conducir un Ferrari. Me pillo a este perro, pero me he arrepentido, Guillo, porque no duerme mucho. Cada 12 o 14 horas quiere salir a la calle a mear. Me encanta ir a ver películas infantiles con mi sobrino, porque así puedo aprovechar para dormir una siestecita sin sentirme culpable. Ya me he dormido la saga de Toy Story y Buscando Nemo, y las que quedan. Hay gente que está loca por pillar un festivo para irse de huelga. Yo, sin embargo, estoy loco por cogerlo para acostarme a las 9 de la noche y levantarme a las 2 de la tarde. ¡Qué gustazo! Y los días que me levanto tardecito, como rapidito y no empalmo con la siesta. Guillo, vente al salón, no ves la tele que están echando cines de barrio. Y yo, cojones, que me acabo de levantar, que estoy de mal humor. En esta cama he vivido los mejores momentos de mi vida. Cuando descansé la boda de mi hermano, que fue larguísima. Cuando soñé en una siesta que el Barça ganaba la Champions. O cuando pude dormir 19 horas seguidas sin despertarme siquiera para ir al baño. Ya, cojones, pero si no dormí ni 15 horas.